Wala'al likit aliit instan mi instan mi instan mi instan. Wala'al likit mi instan ikit mi instan mi instan. Assalamualaikum, Tam. Pale-pale lupo san. Mana nomor baru itu nomornyo? Apo, Tam, nak masan bibit lado agak 500 batang lai? Lado Tam tanam patang, ba? Lai tumbuah? Oh, lai, alhamdulillah lah, lai tumbuah. Ah, lah, jan lupo pasan, Tam. Ah, makasih banyak lo, ah. Assalamualaikum. Alhamdulillah, lai dapek bibit liak. Tambah samangek gadang di ko mah. Oh Tuhan, ampunkan denai suratan diri nan den sasali. Dek padiahnyo luko hati. Usah basilek kato ka denai ko, elok nan bana kamukokan. Dek ado nan labiah bapunyo, mangkonyo Samsul adiak tinggakan. Ma lah sugiang weh. Kok lah jadi kamari kah? Dah. Sudah dah masiang parak lado dah. Umpamo alah, Sul. Ba tu? Ah, Sugiang caknyo nak pai kamari ni. Nak mananyo eh dah. Baa caro dah mananam lado cek eh. Uda den baru baraja mananam tu cek den. Tunggu salah di parak tu malakik pukua 11 ceknyo. Ang lah barakali den kecek ka ang. Jan pacayo bana ka Sugiang tu lai nyo den. Den lah acok nyo kicuah nyo ang. Dulu pernah bajanji nyo karajo di ladang awak ko ah. Lai den agiah pitih. Andak tibo-tibo deh. Bisuak basobok di den. Den tanyoan, "Baa kok dak tibo tang agiah?" cek den. "Sori pale," nyo. "Oh, kambiang den payah malahian," nyo. "Tapaso sesar ka tampek dokter hewan," cek. Ini kan mungkin-mungkin alasan kito urang deh. Dek lah janji jo ang eh. Awak nantian lalu. Den suruah je marambah ni sinan sabanta lu ah. Itu baru pulang awak. Ih, kama lah Sugiang eh. Tak tibo-tibo eh deh. Lah lewat ari pukua 11. Ko lah mek kanai mareh ni duduak den mereko mah. tibo Sugiang tu? Alun tibo lai, Da. Takamo lai, Da. Saling kecek, Kang. Gadang uto nah, cek den. Walaupun awak beda minik lain, Sul. Tapi dulu den bakawan dinyo, dulu den tahu ba inyo, Sul. Iyo capek, cek den. Tibo antah bilo-bilo. Lah pulang lai. Tu ado sang mah. Taruah. Kami mareh nan duda den. Sugiang tak apo-apo janji. Janji palasu Sugiang.